Püha Louis elas aastatel 1214 kuni 1270. Louis asus troonile 12-aastasena. Esialgu valitses regendina tema ema Castilla Blanche. 1234. aastal abiellus Louis Provence'i Margaretiga, kellega tal oli 11 last. Kuningana soodustas ta teadusi ja kunsti, kehtestas ühtse rahasüsteemi, teostas keskvõimu tugevdavaid reforme. Ta lasi ehitada Saint-Chapelle'i kabeli, milles säilitati Kristuse okas krooni. Ta asutas kloostreid, pööras tähelepanu heategevusele ja asutas haigla 300 vaesele ja pimedale. Oma testamendis jagas ta nõuandeid pojale praktiliseks valitsemiseks, kuid väljendas ka mõtteid ideaalsest valitsemisest. Ta lävis sageli Aquino Toomasega ja Robert de Sorbonne oli tema isiklik sõber. Louis oli õiglane kohtumõistja ja vapper sõdur. Pärast rasket haigust 1244. aastal otsustas ta minna palverännakule. Ta suundus Küprosele, kus temaga ühines 200 inglise rüütlit. Nii sai Louist 7. ristisõja juht. Teist korda külastas Louis püha maad 1270. aastal, jäi seal tüüfusesse ja suri Kartaago varemete lähedal Tuneesias. Tema attribuutideks on okaskroon ja naelad.